Bakit ang pangit ng ano ng camera? Kasi dapat susunod ako sa kanya kung Kapatid, kay Mike, kapatid mo po yan? Kay Mike? Kapatid nyo? Kapatid ni Reggie. Kapatid natin, Red. Galing daw yun. No. Ups! Grabe naman sa sigaw na mo. Kala mo Sorry naman, te. Ganun talaga ako eh. Kala mo sobrang laki. Takot ako sa bola. Promise. Ow! Go, Beb! Ay! Beb, good morning! Tulog pa eh. Ay! Science! Harap! Nice one! Dito! Baba! Dialog ko. Matindi ka din pala eh. Mas matindi ka pa sa akin magano eh. ay, galing talaga. Nice foul. Ay, magaling yan kasi natalo sila. Go! Shoot! Ay! Babe, good morning! Last touch threat. Good morning! Gising-gising pag may time. Go, Beb! Red. Lumabo na. Hello. Oy, nice. Tumamas. Sa tuho. Kimball. Gabayno. Mata. Pass to three. Rebound by Red. Red. Go, Beb! At nakaabak sa linya. Malaki ang paa. Size 13. Good evening po sa ating mga angels. Sa ating mga kaibigan dyan. Kuya, score! Happy birthday po kay Sister Che. Yan, Sister Che. Happy birthday, Che. Birthday. Go, Beb! Alams na ate. I love you, Beb! Good morning na nga eh. I love you na ngayon. I love you na. Pagising Ayan yun. po, happy birthday po sa ating buting may bahay ng ating kaibigan si Red Alma. Sister Che. Ito, happy birthday! Speech! 14th birthday, Sir Arma? 14th? Nakarawan! 18 daw sa ulit ko. Number 03, foul, subdivision. Batyan Sela pasok. Subdivision. Borneo pasok. Nestle! 7 out.
2 free throws. Pasok ko lang, ko. The Mighty Mouse, first try, basket. Astig na. All. 12 black. All 7. One more. Second try. Basket rin. Astig! Ay, foul. Number 5. The Mighty Mouse. Pass to Kuya. Pipan. Apo, sandali na po. Re-resolve po natin yan. Batiang sila. Ay! Traveling. Timeout! J.R.S. Siki. This timeout is blue team.